Wid i d-yettwalin TQ5, azul fell-awen, tagi mačči d tasgilt, d tiɣri n yiwen umuḍin n Iɣil Imula. Kaki i ihelken yal aṭṭan, d tiɣri n TQ5, ssawnen-aɣ-d, kaki, i wakken ad nmuqel amek i nezmer, si tama-nneɣ, ad nɛiwen, ad nefk afus n tallelt i umuḍin-agi, bac kni ad nefhem ugar acu yeḍran, nessawel-as i mmi-s n taddart-is yettidiren dagi di Montréal, wagi d Ɛumar Umayni, azul fell-ak a Ɛumar. Azul a Dda Racid, azul i wid i d-yettwalin TQ5, azul i Iqbayliyen merra, di tmurt ama berra n tmurt. Tanemmirt-ik i kečči, yal tikkelt akken neḥwaǧ tettiliḍ ar idis-nneɣ. Ɛumar, ma ulac aɣilif, ad d-teḥkuḍ acu akka, acu akka yeḍran akka, d acu-t uɣbel? D'accord, ay izem, tanemmirt-ik tikkelt tis snat. Waki d amdan, d ilemẓi, Malik Majid, s-qqaren Majid, g Iɣil Imuya, la commune Tizi n Tlata, la daïra Iwaḍiyen. Zemreɣ ad ak-d-iniɣ seg wasmi d-ilul, si 7 snin di leɛmer-is tsawent, yesɛa aṭṭan, yettɛaraḍ ad t-id-yawi di tmurt n Lezzayer, ulac ṭṭebbat aniwer ur yuzi ara, ulac sbiṭar ur d-iẓri wara deg tmurt tazzayrit. Malheureusement, netta aṭṭan-is segmi yettzad, tura imi meqqer di leɛmer, atan tella tvidyut i d-nexdem, ad walin imdanen, taḥebbult i d as-d-iffɣen deg ufus-is annect n leɛǧeb, taḥebbult i d as-d-iffɣen deg uḍar-is annect n leɛǧeb. Donc, si tama-nneɣ nekkni, on a essayé de contacter la diaspora-nneɣ i yellan di Fransa, qerben ar les hôpitaux, iwin-as dossier médical d agla-s. Apparemment, mačči kan d yiwet l'opération i ilaq ad ixdem, acku deg Lezzayer yettsufri s dialyse, s wayen icudden ar ɣur-s, ixeddem-it, mais ça n'a rien donné di Lezzayer, donc, kiki tura aṭṭan-is atan yewweḍ la phase finale. Ukan ur t-nettdawi ara, ur nettbedday ara idis-is, ur neẓri ara d acu i yezmer ad t-yaɣ. Donc, d annect-a i bɣiɣ ad d-iniɣ, di Fransa, xedmen-aneɣ-d le devis n 60 000 euros, xaṭer mačči d yiwet l'opération ara s-xedmen kan, aṭas n les opérations ara yexdem. Espérons ad d-yuɣal, ad yelḥu akken iwata yeḥya yid-neɣ. Saki d tiɣri-nneɣ, nessawal i Iqbayliyen s umata, surtout widak i yellan di lɣerba, di tmurt nexdem la cagnotte di tmurt, déplacin akk les jeunes-nneɣ ar tmura, ar yal tamnaḍt di tmurt taqbaylit, deg Bgayet, deg Tizi Uzzu, deg Tubiret. Aɛṭat-ten ṣṣeḥḥa i widak i d-iɛawnen, xas akken neẓra di tmurt taswiɛt ḥercawet, acu bedden-d ar yidis-nneɣ. Donc tura nessaram widak i yellan deg lɣerba, i yellan stable, xeddmen, zemren ad aɣ-d-ɛawnen s lqidar n tezmert, i wakken argaz-agi ad iɛawed ad ibedd ɣef iḍarren-is. Atan tella tvidyut-nni akken t-id-nniɣ yakan, taḥebbult-nni s-d-iffɣen deg ufus-is annect-ilat. Nekk i yellan d ameddakel-is, mmi-s n taddart-iw. Rekbeɣ yid-s di ṭunubil, avant ma d-aseɣ ɣer Kanada ṣṣbeḥ tameddit, mi yeɛmer walaɣ-t, parce que yessedrag iman-is. Mi d-usiɣ ɣer daki, par hasard, walaɣ taddart-nneɣ txedem la vidéo-nni, j'étais choqué. Nniɣ-as, ṣafi, akkagi i yenṭer meskin Majid gma, ur ẓriɣ ara. Donc, d annect-a i ɣ-iǧǧan ad k-id-nkuntakti a Dda Racid, akken neḥṣa aṭas n Iqbayliyen i yettabaɛen TQ5 tura, aṭas n yemdanen i k-ittwalin, i k-ittḥibbin. Nessaram widak i yettabaɛen TQ5, neɣ widak i yettabaɛen tadwilt-agi i d-txedmeḍ, neɣ tidwilin txedmeḍ, ad aɣ-d-fken afud, lemɛawna. Akka, tiɣri-inek a Ɛumar Ṭabet, d tiɣri n TQ5, ihi, nekkni nettmuqul amek ara nɛiwen yal aqbayli, taqbaylit, deg umaḍal, ma yella yenṭer neɣ tenṭer, tagi d tiɣri-nneɣ, ihi, wakken ad nefk afus n tallelt i umuḍin Majid. Majid, atan n Iɣil Imula, twalam, iḥka-d, twalam la vidéo i d-nesɛedda tura kan, mi akka d-ihedder akka Ɛumar, u mazal t-id-nesɛeddi ma tekku tedwilt-agi, ihi, ma ulac aɣilif, d tiɣri n Ɛumar, d tiɣri n Iɣil Imula, d tiɣri n TQ5, i wakken ad d-tefkem afus n tallelt, ladɣa wid yettidiren akka berra n tmurt, ama di Kanada, ama di Fransa, ama di Marikan, ama di yal tama anda ttidiren Yiqbayliyen. Tura neẓra belli am yisem-agi n TQ5, xemsa, c'est les cinq continents, acku din i ttidiren yakk Leqbayel. Donc, ihi, ur ttcuḥḥut ara, gret ifassen-nwen i wakken ad d-tɛawnem la cagnotte-agi i d-sbedden watmaten-nneɣ deg Iɣil Imula, wala di la diaspora. Amek? Ad d-smektiɣ kan a Dda Racid belli la cagnotte-agi nefteḥ-itt iḍelli sur GoFundMe. Llin-tt iḍelli imeddukal-nneɣ, imezdaɣ n taddart-nneɣ i yettidiren di Fransa. Nxemmem-as le maximum 60 000, nekkni nessaram ayen i d-nefka yelha. Tura, seg iḍelli ar ass-a, atan telḥeq 4000 euros. Espérons bien ad contribuer imdanen. Ur d-qqareɣ ara nessaweḍ la somme i yewwimen, daki di lɣerba, xaṭer déjà llan warrac-nneɣ ara iqeddcen di tmurt. Atan jemɛen-as-d azal n 400 imelyunen, s-nniɣ tanemmirt-nsen, s 5 ifatin, s 10 ifatin, mi ssawḍen quand même. Donc, nekkni d afud ad d-nefk. Tanemmirt-ik a Racid a gma, tanemmirt i Iqbayliyen merra i yettabaɛen TQ5. Attan ihi la cagnotte i tettwalim, ihi, mkul yiwen ma yefka-d 5 les euros neɣ 5 les dollars, aṭas i yid-neɣ di la diaspora, ad naweḍ ahat di 60 000 euros. Ihi akka, a Ɛumar, atan tiɣri tewweḍ. Ma d kenwi i d-yeqqimen yid-neɣ, ihi, qqimet di talwit. Nekk isem-iw Malik Majid. Helkeɣ seg wasmi meẓẓiyeɣ s yiwet n la maladie, helkeɣ akken i qqaren spina bifida. Xedmeɣ aṭas n opérations. Di tura helkeɣ yiwet n la maladie, bɣiɣ ad tt-dawiɣ, tuɛer-iyi aṭas, aṭas, tesɛa tawya tewwa-yi tout. Isem-is des fistules complexes. Tezga-yi dagi deg umkan wa Rebbi xulli. Dagi daɣen, en tout cas. Je m'appelle Malik Majid. J'ai bientôt 40 ans. Je suis atteint d'une maladie spina bifida depuis l'enfance. J'ai fait plusieurs opérations. Maintenant, je suis atteint d'une autre maladie fistuleuse complexe, très infectée, avec de la fièvre et tout.